Тӗнче Айхие вулать. Ҫакӑн пек ятпа наци вулавӑшӗ ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӗнчипе палӑрнӑ ентешӗмӗр, чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи литература анинче калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑй сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Куҫарнӑ кӗнекесенчен чылайӑшӗ наци вулавӑшӗнче упранать. Паллӑ поэтӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне кунта тӑрӑшакансем чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – «Тӗнче Айхие вулать» акци. Унта вара кашниех хутшӑнма пултарать. Суйласа илмелле Айхи поэтӑн пӗр-пӗр хайлавне, ҫак хайлава вуласа видеосюжет хатӗрлемелле, видеосюжетне пире ярса памалла. Айхи сӑввисене чӑвашла-вырӑсла ҫеҫ мар, кирек епле чӗлхепе те вулама юрать. Вӑхӑчӗпе 3 минутран ытлашши пулмалла мар. Чи лайӑх сӑвӑ вулакансем «Тӗнче Айхие вулать» фильма кӗрӗҫ. Dans ce village à personne, les loques transpercées des palissades paraissaient à personne. Енчен те видео ӳкерме май ҫук пулсан наци вулавӑшне ҫитмелле. Кунти специалистсем пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.